Anya laki din! Sigud mat asaan ka marabrabyan nga gawid. Itama na kanayon ka mat na marabyan. Sa dino ti papapanamaya. Unay kan bakit? Papanakay ano saan nga di trabaho? Anya kalaki din na yan. Trabaho Trabaho kun kunam tagayam adar aramide makalukwan. Manangi papan kamoit bakit? Unay ka na ya. Sikan tisyak tapno mom. Apo, kasta ti kaadwan asa o dagiti adda aramid na. Salbag ka. Anya? Mamaklang nga da sa bali ang makagapo no apay akanayon ka marabyan. Ha, di mo magustuhan ti aramidekken ka kunak tumad. Anya lakit din. Ay, unay. Anyat orasan. Ha? Alauna magaya man iti parbangon. Ay, alamon na ito 600. Tagawid akong Jenny. Anya? Sigurado nga min nasapsapulan ako ni bakit ko. Sigurado nga agong itayay. Ah! Mawanan ka itibain? Anay. Siyak ti kay Dam! Siyak ni Maria nga asawam! Ngam kastakit din ti bagbagam salbag ka! Ha? Ay, kuha bakit? Sorry. Tagay na paksa. Asino ti babaem? Agasam man tabay bayadam iti 600 ako nang! Anya laki din aya. Agtagtagay na paklaan ko naktumait. Naalimpungatan naklaan. Sapay la kumatapod no, day nga ibagbagam si ka Samuel. Mamakla nga da babae, putdak day tararagsakam. Anya? Agasam man mare, agkaida kami ngam kasjet ibagbagana. Anya? Iso nga mok, at da babae nila kay ko. Baybayadan na pa iti 600, kalpasan ti amin. Ay na, Diyos ko. Kat paliiwam ana imbag amare. Amangan mat no agtagtagainap laang ngagpaisaw. Amom ngamin mare, titagtagainap no maminsan, ibagada ti pudno. Anya? Ay na, parikot ko talaga ti asawak, mare. Iso na ibagakan ko na. Ano mapanak nakaklang apudno nga da babae na. Putdak tiraragsakan na kunak tumat. Ay sos, nagungat ka matan mare? Ay, uray asino mata mare. Makaungat at talaga, no kas dyan nga kaida kayo kanila kay mo. Sakit sa bali anagan ti mapan na ibagbaga. Anya lakit din. Salbaga Samuel day ibukbuking na madlaang nga ron di bagbagi na Ha? Apay, inyat kahit mo asawan lakay. Adda talaga ti babae na? At the chicks na ijay ili bakit. Jenny, tinagan na. Anya? Kat isumat, Jenny kano ti ibagbaga na anagan idi nakaturog. Sakit, kunanapay kano. Alaan nan ti 600 a kwartana ta agawid kano ni Samuel. Ah, anya. Isumat ti istorya ni Maria idi kalman nga imay ditoy. Ay, awanan da jay apari Samuel. Naulawan iti babae iti awanan bain. Ag chicks lang arudan, ngam isumot amis mo ti mangibuking iti bagbagi na. Ne, kita amat alakay. Amang ano adamo ti chicks mo, ajak amaw. Ay naapaw, ha, day takit di bakit. Day tati pulos ajak aramidag. Huh? Nagpintas ka? Isukat ka hidain. Ibagam laang baldo. Taaramidak matkan ka ti kas iti imbaga ni Maria iti asawa na. Ha? Numapanaknakan na kano nga adda talaga ti babae nila kay na, putdan na kano ti raragsakan na. Iso nga gananad kamat no di mo kahit nga aramidak kan ka ti kasta. La! Ay na, Mare. Trust your instinct. Ako na da. Ha? Paliiwam na imbag di asawam. Anya tamom no pudno dagiti na isawang na iti nakaturog. Day tangarod ti pagparparikutak iti kastaunay mare. Kasano ngay, no isukat na ka iti ubingam sika. Ay, awan mon, Mare. Si kakit dimot mare. Ay, saan kumamot akas tati bagbagam Oray saan ko nga ibaga. No day tatipud no, awan maramida, Mare. Ay, sapay la kuma.
Sapay la ko matasaan apod no ti atap ko, nga adda babae nila kay ko. Ay na, saan na magustuhan ti Aramida, no bilang laang kunak tumet. Anya? Jak lakit di ang pangadwa amang puta di tiraragsakan na. Anya lakit din. Ala, agawid ka na ni. Uwan, honey. Agawid ako, tani. Rabi mo't una yan. Ang mga nusap-sapulin na kanti asawam. Saan mo't siguro, honey? Kita amot ngamin ang mga numaulit man ang tinapasamak apan ang ibagbagam itinagan ko, kabayatan ti pan naturog mo. Saan na maulit dahil, honey? Saan? Ala, agawid ka nga rudan, hani. Agan-anat ka. Agyaman ak, Jenny. Agan-anad ka mo dito eh. I love you. I love you too, honey. Na. Apa yun, Samuel? Ha? Taapay ba kay? Nita agin dadamag pailaang tawanan bain? Anya? Kita man dayta. Apay abaliktad dayta kawas mo nagawid. Ha? Ay, nay. Huwag pa'y sumakay. Nagapam! Si Kaki, di mo. Bakit? Katigi trabaho ka. Anya, di nakman pagbalinan at nga. Trabaho nga ipagbagam. Ha? Kasano ko maamabaliktad ti kawas mo ay trabahom? Ay, kwaba. Ti ko nakit day. Naggapo ka man ni Dayan ti babaem. Anya? Nagsakit mo tindi pa ng tungpam kanya. Bakit? Anya lagi, day. Ay, tung pala ang dayta Samuel. Kunam siguro Bakit? Hindi na minsan, balbalik sam tinaga na day Jenny. Sa ita, baliktad ti kawas mo nagawid. Puwo na yan. Bakit mo? Bakit taropam? Salbag ka! Ay na! Maminsan pa ya talaga, Samuel. Maminsan pa ya talaga. Putda kung day tararagsakam! Anya? Anya? Nagawid nila kay mo abaliktad di kawas na? Wan mare, tiawanan ba na Samuel? Baliktad kit din ti kawas na idinagawid idirabi eh? No kas tamad lang. May isa lang di kaya't nasa wanday tamari. Anya? At da babae nila kay mo. Agas naman, itida mo, balbaliksan na tinagan daya Jenny. Sa ita ay na, baliktad matandi kawas na. Ay, makapasin na ay talaga mare. Jakon amo no niya ti aramidag kan kwa na. Di mo pa ila pinudit tiraragsakan na ako nam. Madanon to day tamare. Kunak tumat. Kanon to pa'y mare. Di ka pa ila aramida ni Tan. San pa'y ngamin nga umdas ti ebidensya kat? Ay na, mare. No siyak lang. Umdasan nga ebidensya na kita inaramid na. Una yan. Abay, urayon pa ilang amakitam ida amadama, ha? Kasta ka di, Anya? Ha? Di ka pa ilapudden, di mabagbagi na. Tagnagam di babaerong asawam. Nabuking lang arudan, ado pa ila arason na, lagi din, ahoy! Ay namare, no para kanyak. Kasaya atan nga aramidam paliiwam ana imbag ti asawam. Mare, Awan no saan mo nga ikan iti pagnakman na. Itultuloy na day tang aramid na kunak tumag. wan mare. Ikak iti pagnakman na talaga. Maminsan pa'y nga daramidan na. Ay, wala. Saan akasta na booking lang harudan ng agrason pay lang. Awan ano kasta? Agyaman na ka, mare. Agyaman na. Gaputada kayo latamang bagbaga kanyak no kastoy nga da parikot ko. Awan anyaman na mare. Lakit di amo matir aramidam.
Si kamat ngamin paray. Anyamot na tangar aramidam. Si kamat laang mati mangibuk-buking iti bagay. Ay, daita nga rod pare. Apay, saan ka amabutang iti ibagbagan ni kumarikan ka? Apot din na tiraragsakam, numapanagnagan na nga da talaga ti babae. Ay, anya saan pare? Mabutbuta nga nga rod pare. Amumutin ni bakit ko. No anya timbaga na, aramidin na pare. Maglagayam. Ay, naapo paray. No siyak ti sika, sardengam ngamin day tangar aramidam. Ha? Ay, kasano kasardangan? Kat ayat nga rod ni Jenny pare. Saan nga rod amabalin, tadang rod asawam. Agchis ka lang nga rodan, ngam si kamat lang ti mangibuk-buking iti bagim, anya lakitin. Anya kita agawid ka baliktad ti kawas mo. Ay sus, kas kada agibalbalikas ka itinagan ti babay, kabayatan ti panaturog. Ay, naanya lakit din aya paray. Ay, naskin nga agsiputak lang pare. Siputak ti amin nagaraw ko. O anya, nakapilas ka din, honey. Wen honey, itay pa Nangan tamutan, kan naginiliw tamutan. Iso amabalin mo ti agawid. Ang mga nusap-sapulan na kan ti asawa. Ha? Agan-anad ka kumaiti panagawid mo, ha? Wen honey, kanayan ang agan anad para kin ka. Ala, inak nga rodan ha. Wan, honey. Da kamatgaya man Samuel. Narabyan ka manan. Anya laki din bakit? Nag-over tayo maklaang iti trabaho. Kung may sa traffic pa yung amin. Iso, nabayaganak. Ay, agpalasak lang. Agpalas ka kunam kat... Oy! Apay nakapanti ka man na nagawid! Aha! Salpag kakit di! Nakita ka itay bigat ang nagpalas? Nakabrief ka? Nga maita ang nagawid ka? Nakapanti ka matan! Ay, kwa, bakit? Talaga nga'y parupam kanya kun nga da talaga babae! Masalpag ka! Ay, bakit? Bakit? Ang puno ka! Nagapam! Nagapo ka iti ayan ti babae! Kasta ka di! Agasin man day tangaramid mo! Di mo kunaan nga dapay lang mairason mo iti day tangay naramid mo! Ay, kwa, bakit? Ayan nanday dyan pang putad ko iti kukom! Salbag ka! Ay, anya, ay, pangasim maya. Pumanawag pala. Delikado na ito yan. Samuel! Ang subli ka! Samuel! Pangasim pare. Dituyak mong pala. Oh, na yan, anya ka lagi din paray. Anya na tangar aramidam aya. Mabutbutang ako na talaga iti asawak pare. Talaga nga irubwa na itayin ti ungan na kahit. Basol mo madlang paray. Hindi damo. Balbalik sa tinagan ni Jenny nga uray ni bakit mo ti kay dam. Si Marno, nagawid ka abaliktad ti kawas mo. Sa ita, nakapanti ka nagawid. Ay sinalpag ka kita. Papay dayay. Yang malaki na si puta na napantigayam ni Jenny tinaisuot ko pare. Ay awan mon paray. Ha! Numabirukan na ka ni bakit mo dito. Ay jaklam mon. Ay pangasim pare. No may agsaludsod. Ibagam nga awanak nito. Ang mga nuanya pa iti marami na kanyak na jay pare. Anya? Kasano ako nupo din lang agpaiso tiraragsakak. Ay awanin na. Ha? Nagadulakit nga amomon pare. Agawid ka kit din. Tain ka kasarita ni bakit mo. Sana kasta nga umay ka aglemlemang dito'y balay. Si kakit di mo't pare. Di nakpaisakit mo't. Kasano nga isakit ka? Kat kalukuan mo day tararamidam. Isakit nga ibagbagamay. Ha? Ay, saan ka akanunungan iti kasta nga aramid mo? Urag kumparita. Anya, lakit din. Kaya't mo asawan, sana naturog nila kayo mo ijabalay yung idirabi mare. Saan mare tapi manaw? Nagbutang idi ko nakaputdag at talagang tiraragsakan na ti salbag nga asawa. Hay, no di mo pa ila binutad, tagnakam. Putdag ko maatalagan, ngam nagtalaw ti loko. Agasa man ti aramid na. Nakabrief api manaw itay bigat. Idi nagawid iti rabi, nakapanti matan.
Anyamat man. Napunuwa na ka talagan kan kwa na. Naibusan ti anos ko. Iso ako nakaputda kung tiraragsakan na. Tapno sumardangan nga chichiks. Hay! Unay ang ti asawam. Konsumisyon lang unay. No kastalata na ka na yun, bumakit ka dagos mare. Ibagbaga akong tipudno. Pudno day tamare. Ma-stress ak nga rudan. Gapoy tikas jay nga aramidan na. Ha? Hindi ka pa ilabag talawon ti awanan bain nga asawam? Talagang aramidan day tamare. Nakasaganan dagiti kawas na ija ayan ti paraangan me. Anya? Diya kun maanusan. Amang ano ti sumarunong aramidan na. Kat saan na amapuutan amayawid na ti chicks na ija balay. Ay, posible na ita mapasamag. Tane, kasla saan namad nga amo ti aramidan na. Ah! Pagtalawan na kanon ti asawa na, mare. Pagtalawan na? Saan nan apot doon tiraragsakan na? Ay salbag kiti ti asawa akas kan kwa na. Agasam man, nakabrief ka no api manaw nga may dinagawid. Nakapantimatan. Puunayin apa ng lukluko na ni Maria. Ay, nalabas nga rudan. Naku na ni Kumari Maria kanya kitay. Inruar na kano amin na nagkawis ni Samuel. Iya arubay ang tibalayda. Iya'y nantukan no nga alaan. What? Husto lang dahil nga inaramid na. Tapno agnagam di babaero nga asawa na. Anya lagi din. Ala mo dagiti kawas mo, Samuel. Baka... Bakit tarupam? Salbag ka! Anya, alamot din baka pakawanan na kumamot din Marwam ka kiti! Pagkawan ng tarupam, ingkalangan ni Giant chicks mo! No asay naman dayta! Nauma ako ni tikas tangaramid mo! Pumanaw ka, no di mo kaya tapot! Dat na'y tararagsakam! Alam mami nakawis mo! Katsaan kan nga agsubsubli pa dito'y balay! Mala pumanaw ka rutin baka indakaw! Saan nakabakat-bakatan? Tama karurot at dangdanggan! Salbag ka kitin! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Nagadumat tanday ta pinalingkim, mare. Amo matan mare, nang rugimanan ti panag-ieskwela. Iso ama sapul nga adalat ti istak asi daon dagiti duha nga anak ko. Sa bagay mo't ket di Uray siya, mapanak mo't ijay ili inton madamdama, kalpasan ti panaglabak. Ha? Mapanak man mo't gumatang iti abasto dagiti anak ko. Wan amare, nalaklak ka ngamin no ijay ili. No dito'y laang tersena ti paggatangan, ay na, nagnginasi ka. Ay wan amare, naku namon. Manulaang ti magatang ti sangagasot a piso. Sapay nagdadakkel ti ganansyada no kwa. Alamare labsan ka pa, itaado pa'y timapan ko aramidan iji balay mi. Asikaswag ti usaron manin dagiti anak ko inton bigat. Apay, napan kagayam ija palingke, mare. Ha? Ay wan mare, nasapak ka na pan itay bigat. Anya, napan ka akas ti kawas mo, mare? Ha? Katwan mare, apay ka di? Ay unay kan, mare. Ura ija palingkilaang ti papanam, agkawas ka kumamat ati kawas a presentable. Anya? Anya, magtanday ta kawas mo. Kasla nisnis mo. Day ta pajamam, kasla panturog. Anya, lakit din. Si kakit di mat mare. No siyak, okay lang akas ti kaus ko amapan iji palengke. Anya ko ba? Apay, saan ka kadi amabain kadagiti tattao ang makakita akas ti kawas mo? Iti kaano man, sa anak amabain mare. Uray man nung kadaanan akawas ti usarak amapan agpalengke. Laki ti nadalos ka nalabaan.
Anya lakit din. Awan baby ang ko, no anyat maibaga dagiti tattao ti aglawlaw ko. Anya lakit din. Di kalat na baybayan bakit? Bayam nga uyawin na ti panagkawkawis mo. Kat isumat. Baby ang kukumakin ko na. Uray man no katawaan na. Whatever ako na. No apay mo dakas jaya kumarim. Naglaing nga agdilaw. Kun aguyaw iti pada na tao. Isupay ah. Di na pa'y kitaan nga umuna ti bukod na abagi. Sakbay nga agdilaw iti sa bali. Disinting agpaiso ti kawis na tunggal rumwar. Ngamay na. Saan man ang panaguyaw? Ngam agkakanat mo ti utang na. Ay pudno day ta imbagam lakay. Ha! Kundi desente. Ngam uray na la ilumlumangan dagiti kolektor amapan agsingir di tabalay no maminsan. Nagalas ti kasya nga ugalay. Dilawon na ti pada na tao. Ngam no bukod na bagay. Sana makorektar. Ay, unay nga ugali ti kaaroba. Isuasi ka ba kahit? Saan ka mo nga guyaw? Tasan anasaya ti kastang ugalay? Ever since ako na, awan pa'y ti amok nga inuyaw ko lakay. Taamok asaan anasaya ti kasta nga arami. Anya lakit din. Dila agbain mo't dadya Adelia. Si kapilaang mo't ti uyawan kan dilawan na ti panagkawkawas na. Ewan ko sa kanya. Imbagam kumaakan kwa na mare. Oray kastoy ti panagkawkawas ko, at least at daornong ko. Saan akas kan ka naglaing kangag para mag-abak nang ngem ado mo't ti utang mo. Nagsasanga. Dayta ko mga ruti ibagak mare. Sa anak mo't ngamin amanakya pa akas kan kwa na. Ibagam day tamare. Tapno masagid mo't ti salbag arik nana. Anya? Iso kundi dilaw, tano agbado kat disente. Agasa man, tauray mapanlaang gumatang di taasidag, kat masapol ang nakasukat. Nakali ti pantalon na, nakajag at t-shirt. Ngam, ay ukis ti saba, ado ti utang na. Ay, naku namon mare. Uray laag lamang no adda mapan a kolektor iti lending ang nakautangan na. Ay laki din. Ala, bayamon mare. Addan tulat ti aldaw ang maibagak day taken kwa na. Amo mare, amin abaklaan amok, nadalos ti kukuda. Ha? Sigaman pa'y ti bakla akas ta ti kukuna, nagdungrit. Aniya? Si kamat mare. Amom nga ro talaga po agi bangkag, siyempre. Marugita na talaga ti kukok. Anjalakit din. Ay na mare, saan arasunday ta? Di ka pa'y lako na akasta talaga ti kukom. Di ka pa'y makapadalos man. What? Kita man na kita kukutisaka kan imam. How come? Hoy, Maridelia! Narugitan ti kukok talaga po agi bangkag. No ada parikot mo, saan mo apagpapasan ti kukok maawatam? Ha? Gapulaan tanaka pa manicure, pedicure ka, uyawam ti kukok, una yan, anya lagi din. Unay saan na madalusan ti kukok, basta awan ti ado nga utang ko, awan ti pampanunutek, kan makaturog ka na saya at no itirabii, salbag ka, Aniya, uray ni Mariluding, inuyaw na di ba nagkawkawas na? Wan mare, awan nga rod at talaga ti babain na daya babae. Di la nagbain ang tidanga. Niluding pa'y nga da na talaga na trabaho, kan ada urnong na, ti inuyaw na. Ha? Ti awanan bain. Day tangarod, gapula ang tanakita na ti kawas ni Mariluding adaan. Dinilaw kan inuyaw na. Ay, anya lagi din. Ni Mariluding, uray kasjay as simple ti panagbadbado na.
Ada makita pundar, urnong kan trabaho na. Ni Delyangay kuma. Ha? Kaslamas adu ti utang na, ngam ti aldaw na anabati dito'y lubong salbag. Si kakit di mat, Mare. Tila ibagbagam. Katuan mat, puno mat, ribo ti utang na iti agduduma lending. At adu ti utang na ngam ti aldaw na anabati. Sakit nakauyaw? Uyaw na pa iti kuko? Bayamon, Mare. Kas iti kanayon mo nga ibaga. Uray simple tayo lang. At least, awan utang tayo apang panunutan. Ken pagparparikutan tayo nukwa. Ay sabagay magkadi Pudnula unay, mare. Pangaasim Berto, no adda umay ako lektor, ibaga mga awana, ibaga mga danapana. Anya? Ay, salbag detang aramin mo si Kadilya. Ha? Agutang-utang ka sa kastat aramitin. Iliming am dagiti umayag singir. Awan pa'y nga rod pagbayad ko, Berto. Anya lakit din aya. Ay, saan no adda umay ako lekto, ibagak nga adda ka dito. Marwam kan iti kastang aramin mo. Anya? Naimbag ko man no dagiti kwarta nga utang mo. Iti agduduma apagutangan, ket inusar mo anagrugyan iti uray basit laing anegosyo. Ngem saan mit? Taday tapasig nga agkakangina akawis, tinapan mula ing ginatgatang. Lakay. Sa ita, agliming ka, no adda umay agsingir. No rumwar ka dito balay, kunamlan asino ka abaknang. Pasig anangin at usar mo. Ngem adumit tinakautang nga mga ilimliming am. Salpag kamit. Oh, Mare, si Kamat Gayam. Ay na, Mare, imaya kung dito'y balayong. Nagbayag anaguro uray di kolektor ijay balay mi. Ha? Padpadaanan nakalumabas ijay, ngam adda ka laang magayam dito'y balayong aglamlamang. No kastangawan pagbayad mo, makisarita ka itinasayaat, Mare. Saan akas na apaguro urayam di tao? Kwa, Mare. Unay ka ngaminon, day ta, Mare. Ado tinakautangam. Ngam awan met apulos ti pakakitaan iti inut utang mo. Tapasig met akawas nga kakangina tinapnapanan na. Ha? Tapno laang makunang adda ka ba alam iti biyag? Ay una yan. Ay, saan mo't akas ta, Mare? Sakit adda pa'y ganas mo nga aguyaw-uyaw kan agdilaw iti padam a tao. Naimbag pa'y ajay uyawam ta simple a tao ngam adda ornong na. Saan akasken ka? Managpamarang kaabak nang ngam adumot tinakautangam. Anya? Nakababain mo day tang haramid day di Adelia. Mare. Ayun, Mare, day tati bagbagakan kwa na. Kundi uyaw itipada na, ngam managpamarang mat abak nang, nga adumot nakautangan na. Agasam man ngamin. Amin ang nakautangan na a lending company kat nagdadakkel agatad ti loans na. Wan, ngam pasigla ang akawos na ang hininaan tinangipanan na. Iso nga ita, marigata nun ngagbayad. Ila ako na dagiti kawus na ali. Kas kada levi's na tapno ada pagbayad na. Asino nga'y matimayat agumatang, Mare? Sa bagay matkit di Ita, kasla tao iti bakir nga aglamlamang no adda mapan a kolektor. Anya laki din. Una yan, nakababay na dahi ta pakais-istoryaan na bakit? Ay wala. Ado tinakautangan na. Di na pala ngamin innegosyo tinututang na. Sana kasi nga inggatang na langit agkakangina akawis na. Kat, tapno adda pagpasikat na alakay. Si Kamat. Kan, tapno amin apapanan na kat agpamarang abak ng kano. Gapo iti panagbadbado na. Ay, nasyakla may isa. San nga umdas dahi ta rasom? Tapno iso ti makagapaw nga agutang iti dakkat. Ay wana. Anya nga ita. Kaslaan niya nga aglamlamang no adda mapan a kolektor. Iji balay da.
Kasi pagkit din dagiti kolektor amang hanhanting kan kwa na no kasi adida mo ti ayan na. Ay, una yan. Diyak mo, no niya klase pa nagpampanunot ti adda iti dayja kumarin bakay. Si kamat gayam ti masabat ko, Mare. Ha? Aywan mare. Apay, dilawom ka di manan ti kawis ko adaan. Kasla nisnis ko namanan. Ah, ay, kwa. Saan mat, Mare? Si kakit di mat. Lakit di Naimbag man ta nakapanunot ka. Kat inikat mo day tanga ugalim mare. Ha? Saan nga min anasaya at nga agdilaw-dilaw iti sa bali a tao. Nang runan no pa nagkawkaws lang kat katawaam. Mare. Tadi ka mo adag kita uyawom. Kat isuda pa iti adda kwartada. Isuda pa iti adda urnong na. Anya? Mare, saan nga iti panagkawkawas ti pangibasaran tapno uyawom jay tao? Kita man ti sitwasyon mo ita. Kasla kalapimpiman nga aglamlamang no adda umay amang... Kasla kalapimpiman nga aglamlamang no adda umay nga agsingir iti ado nga utang mo. Mare. Isu nga ikato mo na nga ugalin ta nakababain adi. Agpampamarang kala ang abak nang iti panagkawkawas mo. Ngam kinapudno na kat ado matgahim utang mo. Ang babaing adi ako na ti kalanguya. Anya lakit din. Oh, anya. Napaison kay timbaga ni Ludingkin ka. Lakay. Dahita ti maalam itikin naman nagayaw mo nga tao. Salbag ka. Di ka lamabay, hindi kas tangaramid mo. Gusto matan alakay. Di mo kaya tinadinggin ti ibagak tapod numit ngamin. Kundi uyaw ka, ngam si kamit ti awanan. Ngam jay tao nga uyawim, isumit agla palapusanan, nawatam. Ha? Wanda ito eh. Awan utang na nga ilimlimingan na. Iso makaruwar iti anyaman nga oras akayat na. Sa nakaskin ka. Sa kalarumwar no iti rabi nga amum nga awanin ti umayagsingira kolektor iti lending. Anyalaki din dilya. Oh! Damag ko, binagaam ka nun ni Dilya, idi na minsan nga daw bakay. Ha? Aywan lakay. Nasabat ko ngamin ija kalsada. Kunak ano uyawan naman ang tikawas ko. Isu nga inuna ahon Ay, una yan. Imbagakan ko na tikat ko nga ibaga. Nasaya at mo't awagas ti panang ibaga. Nasayaat no kasta bakay. Ang mga nuag sakit tinakam na king ka, no ka? Ay kat. Adamatan kan ko na no agsakit tinakam na itimbaga. No amirisan na imbagdag itimbagak kan ko na. Nasayaat. Ngam no agsakit tinakam na ay makamumutan. Sa bagay mo kidiya. Pagsayaatan na amin ti imbagak. Saan ang nasayaat ti aguy-uyaw? Kan saan nga iti panagkawkawas ti pangibasaran tapno uyawam kan katawaan ti may sa tao. Ay, wag. Pudno day tapakay. Gapula ang ta makakawas iti nginginaan aguyawan. Ngam pasig mo't nga utang ako na. Ang babaeng kunakmanan anya lakit din. Ne, apay nga yan linglingdam day ta sa kamare. Lingdag da mga uyawan manan di kukok asaan ana manicure ka na pedicure. Si kakit di mo't, Mare. Saan mo't akasta? Wano na panunod mo, Asa na nasaya at ipanaguy-uyaw mo? Gaboy timbaga ni Marilu Dingken ka? Ha? At dayta, gapo iti kinamanaguyaw mo, kan managdilaw, ay sos, nakangag ka lang aro di sa o. Ngam sa bagay, pudnumat ka di amin di imbaga na ken ka, sana ya. Kwa, Mare. Ha! Di ka ba lang amin pilihan matitao nga uyawam? Uyaw ka nga uyaw, ngam siga matirumbang nga katawaan. Mandalya, agsingira ko may tutang yaw. Oh! Ay! Atay ta! Ataman ang tagsingir kan ka! Ay, kwa. Saan asyak ni Delia, sir? Saan asyak? What?
Talaga ka di, nga awanin ti panagbayin mo si Kadilya. Lakay? Agasi man dahi nga aramid mo. Ibagam pa iti kolektor, asan asi katagnagan iti Dilya. Kwa, awan ngamin pagbayad ko lakay. Iso na ibagak ti kasjay. Salbag ka, mangibabayin ka. No kasta nga awan pagbayad mo, manggid ka. San akasta mapan kalaing agram-param pa dita kalsada, may parang mulaing dita kawis mo anangina. Anya? Unaim kumamit, abayadan ni utang mo, tapno awan parikot. San akasta nga agpampamarang ka baknang, ngem adumit tinakautangam, salbag ka. Nakanigid kan nawan nga utang ayaw. Anya laki, dimitin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Yawanan ba'y na po siya? No ti panagkunanak at mayakar na ti alipospos ka? Ay, nagbidout. Oh, nanang. Agong unget kayo, may tanaga po ije bangkag. Talaga asyak ti pagpungpungtutan na niya po siya. Ha? Saan man asyak ti kasta-kasta day jay alakay? Nanang. Na. Anya aya nga men ti pagungungtan nyo. No nga tamapan nyo kasarita jay tao, itinasayaat. Day jay man apun siyo pilato akabaong direk iti daga ije bangkag. Napanakit inya karan timuhon. Tiyawanan bay na laklakayan, kaslasan alaklakayan iti kasjay nga aramiden na. Ha? Anya laki din. Nanang, amangan kit di mo no nagbidot kayo lang iti kasta nga ipagbagayo. Narigatan. Ay, susaya. Ay saan? Saan ka nagbidaw tanakaw? Amok nga inyakar na timuhon. Ha? Anya laki din. Rumwar ka di tapon siyaw! Paspasam! Tagsarita ka man itinalapak! Hindi. Apa yung nga ilinda? In may kamot dito, balay may nga agong unget. Ha! Di ka man kundi sa lodsod si kapon siyaw. Amok ti ugalaym! Nalaay nga mangyakar itimuhon! Ay saan ako nga aramid ti akasta, Linda? No aramid mo siya kalaang, saan ako mga ipadaka na ka? Amok nga nyakar mo timuhon ije bangkag! Si kalang matkat ti mabalin ang mga ramit iti dayjay at sino kumapingay? Aniya, ay saan nakaabos na agsasao iti akasta, taawan amok iti dita? Kan mo siya, saan ko nga aramid ti mangyakar iti muhon? Yaho, di ka man naging diding awan amom. Nagawa na bain mo si kapunsyaw. Naglaing kamutan anang yakar iti muhon. Aniya, No ka ba alam amang yakar iti muhon? Di mo mayakar talipuspos kaw. Mawata ang apon siyaw. Anya ka no ti bagbagana dayjay tatang. agong unget mat anakaw, ibuagbaga na nga iniyakar ko kano di muhon ije buangkag. Anya? Hay, nako. Una yun ay ni Bakit Linda. Tila adda nga ipapabasol naman. Hawan ng gano'n na ako. Hey, Makalawa sa sana ka na pan ije buangkag sa ita. Sakti umay na ito tudo anang iyakar kano iti muhon. tadya ang Bakit Linda. Hindi pa lang at dagdaga ti ag-aguman na. Amin nakapapa nakit may papan iti dagdaga. Jakman na mo iti daya abuket. Nagrigat at talaga no iso ti kaboundere ti daga. Talaga nga adu ti panluayan na nga apa. Kasaritam to no agmamaw ti pungtot na tatang.
ibagam ken kuana. Asan abas talatan agpapabasol ng runan no awan mo't ebidensya na. Ay, wan anak ka. Kasaritak to da abukad. Ay, saan anasayati kas tangar aramidan dayjay alindaken ka manong punsyong? Ay, sakban amo iti da abukat. Basta latan asimbugod iti bulay. Kasta unay apungtot na. Iniyakar ko kano de muhon a boundary mi iti bangkag. Ay, una yan. Amangan kit dimat no sa bali tinangiyakar. Ay na. Kagap-gapok iti bangkag itay bigat. Napan ako kinita ti ibagbaga na amuhon. Ngam, saan mo't anayakar? Anya? No kasta, duling nga ron, ti matana. Ay akat no sigod mat aduling ti salbag abukat. Uri saan anayakar? Ibuga na anayakar kano, sakat agpapabwasol iti tao nga awan mo ti aramid na. Ay, una yun ni Lindaya. Nagado ti kaap-apa na may papan iti daga. Wala nga raw. Amin matan akaapa na kahit maipapan iti daga. Dahil tatay makagapo. Ay wala gayam. Kita ang konsyang. Sapay iso ti kaboundariyo iti bulayo. Ang mga no pagatapan na kamay, ang mga yakar kano iti muhon. Ay, padasan na. Sana siya ti kalkalabanan na. Ang mga no isukit di ti mangyakar iti muhon mi Ay wag. Iso ama sa pulang. Nalaing kamay. Amo matinday siya agum iti daga. Awan ti kaakaaruba no siya ti makapungtot. Pagpiang-piangag ti lubong na kunaktumay. Anya lakit din. Nay. Apay ngay. Kasla naiyakar mo ti boundary aruba. Anya na yakar nga ibagbagam at si kakunsyang. Nay. Napigsapay mo ti panagkitak ti kunak. Apay ngayon, si Goodmat nga idya ayan ti abay ti kayo ti mahogan iti ayan ti mohon tayaw. Gamita, kasla na'y denden matan. Ay, di kang sasaw iti kasta si kakunsyang. Saan asyak ti kalkalabanom kurak tumag? Anya? Saan anakaskas daw? No si kaman bilang tinangiyakar, gaputa sigod nga agom ka iti daga. Anya? Amin nga min akaap-apam ket may papan iti daga. Saan aya? Hay! Agtanang kakadagiti bagbagam si kakunsyang. Ha? Ang mga nonya pa iti maramid ko kan ka? Anya? Ha! Ni Manong Punsyo. Pagpabasulam nga iso tinangyakar iti mohon ijabang kagyaw. Sa ita, si kamat ti mangyakar iti boundary dito'y nagbaetan ta. Anya? Nagalas talaga ti ugalim. Kinataom samatan ti kinaagom mo iti daga. Agom! Nanang, ano di mang mangag ko itay? Kaslada kasinsinong batyo. Day taman ka aruba anak ko. Ha? Daapay man niyan ti Linda. Agasam man ti naramid na. Jay mohon nga da iti abay ti puon ti mahugani. Inyakar na. Ti awanan bain a babae. Anya? Wan anak ko. Uray mapan mo kitaan. Inyakar na ija abay ti siar tayo. Tapno lumawa nga ta ati dagana. Ngam saan amabalinday jay nga inaramid na. Una yan ayan ni Auntie Linda. No apay mat ayan nanang, naagom iti daga. Ha! Ison ti katatao na anak ko. Ti agagom iti dagdaga. Ay, Diyos mio, Marimar.
No isungay nga ta ti aguman ti daga, nanang? Anya? Ay, sika talaga anak ko. Tila ibagbagam. Katwan mad, nanang. Naagom iti daga. Ngam no iso ti aguman ti daga. Ay, jaklamon. Anya lakit di. Talaga doy dya bakit Linda? Amin mo ito nakaapa na. Kat maipapan iti dagdaga. Wan nga rod, friend. Naagom iti daga. Iso ako nak. Kasano nga tamot no iso ti aguman ti daga. Ay, awanan Saan na pa ila nagnumaran dagiti daga nga inaguman na kat inaguman ti daga. Pakawan na. Una yan ayamo ti tao nga agom anya. Agasem man, tapabasulan na pa ni tatang anang iyakar kano iti muhon, iti bangkag. Oho, kun naladay jay. Wagas na laang dagi jay iti kinaagom na. Amumatan ti agom a tao. Ado ti pasakalye na, tapno laang maala na ti gamgamgaman na. Sa bagay mo titi, Basta no maipapan iti daga, numero 1 nga iso ti paglaingan ni Bakit Linda. Awanan bain akun siyang. Enton ko ni kati pagnakman na. Nanang, pang-asiyo kumamot Husto ko man day taapan nakiap-apayo iti dagdaga. Anya husto nga ibagbagamat si Kaber. Kas iti kanayon ko nga ibaga. No rights ka! Rights ka! Anya? Kaya tiyo asawan, aminin nyo matlaangan na da kayo tinangiyakar iti boundary tayo kada anti konsyang. Day tangiwat mo. Di ka man labid-alabid si Kaber. Ang mga nuadamakanggan ka. Anya ka mo tag. Anya? Awan maramitan ni konsyang iti naramid ka. Anya ko mga iti mo na may papan iti dagdaga kat maagmag. Anya laki day. No saan mo pailaang nga isubliti iniyakar mo amuhon. Talaga akaswan kan. Anya, siya, kaswam. Di kaso na. Apay ko ma, sanak amabutang, no itarumnak. Anya? Amangan kit dino si katimabak. Kat matagikwak amin agraman tinagsaadan ti balayaw. Aha! Sa anak amaag tapno itulok ko ama pasamak dayta. Anya pa'y lang dar aramidam. Di ka kumapanan ag file iti darom. Tano bilang tasyak tagbaligay. Awan lang arog ti papananyaw. Malalaman Saan asyak ti banggaam si Kalinda? Saan nga agkore kanyak ti kinalaing mo nga agagom iti daga? Tandaanam dayta. Ay na, apa! Ay, unaklaki din o sino ti masabat ko. Na kayo maggaya, maagom iti daga. Nagawan mo tanabain mo si kabakla! Tanangam ti panagsasao, ma! Katpudnumat kami, Auntie Linda. Saan ko man nga Auntie Linda tinagan nyo kat? Agom iti daga. Saan nakngaw awagan iti kasta? No demo kayat nga ikan kay ti pagnakmam! Ay na, Auntie. Saan kay kadiunay nga agong ungat? Tama nga numahay blood kayo. Kati daga lang nga road ti mga agom ka na kayo. Anya laki din. Anya? Ay! Pumanaw ka dito isang wanak! No kayat mo pa iti agangas! Again dain taon biga! Ako pa talaga ang tinakot mo. Hay! Di ka man lang yan! Anday ka, nagsakit ti barokong ko, anak ka. Nay, apa yun ngayon, nanang? Ay, tiyaga mo, nagsakit ti barokong ko. Agraman tel-tel ka. Ay, sumuruman ng ti high blood yun, nanang. Dahil tangamin ti bagbagakay. Pangaasiyo kumata husto nga minan. Sardengan yun ti panakiap-apayo iti tattao gapulang iti daga. Kitain nyo ita.
ag high blood kayo pa yon, gapula ang iti dayta. Anya. Kahit Ay. kasanon numatay kayo. Tidagamit lang ti mangagom kada kayo. Una yan, nakababay na pa kay sa istoryaan day tananang. Ay, sumardeng ka man. Saan at tila ibagbagam? Tadadala ang amakapong tutak. Nanang, awan lang nga din di makukwarta tayo. Kasta pa'y laang anag high blood kayo. Gapula ang itidagdaga. Anya lakit din. Tatang, damag ko ang masakit ka ni Auntie Linda ita. Kasta ay Isumurtla ang ajak maranaan numapmapanak ijebuang kag. Wan tatang, adda ka no ang nakaidala ang ditabalay da. Anya? Anya nga tano, mapanyungot sa rungkaran, tatang. Ayaw na nga agpaiso anak ka. Mapanakman inton malam. Inakman matsarong kara na nga uray na agom. Amang ano at damot yung tagururay kan kuana. Ay, anya lakit din ayat ti ago matao. Isumurtla kayam asya anakan amaran ranaan amapmapuan ijebuang kag. Adda ka madakayam dito'y anak kaida. Agmalmalaman ang anak kaida ka. Ha? Aywan nga road po siya. Ay, naibaglakit din tay may ka. Tapno sa rungkaran na. Ay akatwan uray na agom ka itidaga. Kat sarong karan kalatamat itaam masyakit ka. Anya. Itatama sakit kan. Saan mo mapagnumaran dagiti dagdaga nga inagumam. Tidagabutan ta agur uray ang mga gumakan ka. Anya ka din dagita nga ibagbagam si kapun siyaw. Imay ka kaday tapno sa rungkaran nak. Wano imay ka laang tapno insultun nak. Ibugbugak lang te puno Linda. Isuasaan anasaya ate agag-agum itidaga. Tabangan no saan nga agbuyag, kahit sa kanti aguman ti daga, narigatan. Isu nga agbulbaliw ka kuman. Huston ti agag-agum iti daga ti akin daga. Andiyan lakit din. Kasta timbagam ka ni Linda. Ay akatuan na kun siyang. Inbugak nita ka nakuha na. Pinalagipak man iti sao asaan na amaliputan. Kat, imbag man no saan anasair tirik na iti imbagam. Akat adamot yan nakanakuha na no masyaer. Sa bagay mo't kit di Amirisan na kumamit akad di dagiti inbugak. Gaputapon numet. Kitaam ita. Gapulang iti panakayap apa na iti dagdaga. Isupayakit din, ti paghay-high bloodan na. Tilo ko abukat. Anya? Nungay nakaroon ti high blood na. Sakit na tay. Di awan mat lang arod. Isun ati aguman ti daga. Anya lakit din. Alaman, tasyak mamot ti mapan ijabalay da inton malam. Mapan kumamot sa rungkaran ti salbag nga agom. Uray agom akit sa rungkaran tayo latta. Ay akatuan mapanakainton mo lang. Tapno makitamat ti sitwasyon na ita. Sigurado kayo itiday tananang? Wen, anak ko. Amangan kit di mo at nung saan da kayo apaster kan numapan kayo di tabalay da. Ay, padasik latta ka di, anak ko. No saan nakapaster ka na, katanya ngay nga rod. Agsubli ka. Ay, saan kayo kumangaminan amapan? Mapan ko laeng sa rongkaran, anak ko. Uray agom iti daga akit mapantay latta kumustaan. Takaaruba tayo kat nga rod.
Sa bagay makit di ah. Alang nga rod nanang, ing kayon bareng pastor kan na kayo di tabalay da. Kunsyang, Wan, siyak daytoy. Uray na agom ka iti daga. Imayak lata tapno sa rungkaran ka. anya, Kat, kumusta nga iti an-anayam? Agpapigsakan, Linda. San mo nga itulok ako mapsot ka? Ta mga nuti daga ti mga gumken ka. Gapo iti kinaagum mo iti daga. ay, si kakit di imay kansalaang mo dito, tapno insulto na. Ay, saan mat? Ibagbagak laeng mat ah. Anya kalakit dit. Napigsa ako. Nasaya at ka din o kasta. Ang sapay la kumata no pumigsa ka. Agbalbaliw ka kumameten. Sardengam kumameten ti panagag-agom mo iti daga. Anya, Saan anasaya at tinaagom iti daga. Taamangan no saan nga agbayag ket sika ti aguman na. Amoyo nanang, nangag ko amin dagiti imbaga ni Auntie Konsyang kada kayo. ha, No dangdanggan ti ibagbaga na, kasla ang angaw. Ngam no amirisan nyo ana imbag, pudno ti imbaga na kada kayo, nanang. anya, Gusto ko mga minan ati panagag-agom yu iti daga. Tani, kitaan nyo man. Gapulang iti dayta, iso pa yun ti makagapo no apay nga ag-high blood kayo. Iso husto ko man nanang. Husto no diyo kayat ada kayo ti umuna nga aguman ti daga. ay, uwanan ako. Agbalbaliw ako. Ay kanta saya at ano kasta nanang. Anya lakit day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Julia, ay ayatin ka unay-unay. Kasta akmat ken ka, Jerry. Amo, nakaragrag sakak. Gaputadyak pulos ni namnama iti biyag ko. Amaad na anak iti kaayan ayat akas ken ka. Si kahagit di mo't. Jak ni namnama asiman ti agbalin a kaayan ayat ko. Saan nga imposible dahi ta mapasamak, Julia? Kasta ti destiny ako nada. Saan ang manamnama adumtang iti biyag? Sapay la kumaa, ta saan nga agbalbaliw ti panagayat mo kanyak, Jerry. Saan to pulos? Ikarit dahi ta. Si kalahan tayo eto. Ita, intun bigat, ken iti agnanayon. Ay na, yaman ak no kasta. Ay ayatan ka unay-unay. Ungayam, agawid ak iti probinsya mi inton umay alawas, Jerry. Ha? Kasta ka di? Ang mga no kayat mo ti umay, kabayatan ang nakabakasyon ka. Kayat nakangamin ama-am-am mo ni nanang. Kwa. Adda ngamin tinapatagapag nami kadagiti gagayim ko. Kadagiti padak asiman, intun umay alawas. Ha? Intun maminsan tulang ti panagpasyar ko yung lugar yo. No danto man ang tinawaya a bakasyon ko. O sige, no day tati ko ng Jerry. Amo, Manong Berto, aghawid ti anak ko inton umay alawas. Ha? Kasta ka di?
Wen, isong umay kanto ija balay tapno makita yo met ti agbalinto a manugang ko. Ha? Ha, tapno ibagaken ka. Si Man ti kayan ayat ni Julia. Si Man. Anya? Ay, mamati ka iti bagbagak. Si Man ti kayan ayat na kunakmanan. Saan akas iti kaayan ayat ti anak mo agagangay a construction worker. Pumanukpok laeng iti martilyo di taig-iged. Le, apay gay akastamot na di ipagbagam, ading pasita. Ay pudno, mate. Uy, Kasanomet nga men, nakapimpintas ti anak mo. Ngamiti pa'y laeng met construction worker ti nakirelasyonan na. Kaslasaan nga pampanunot. anya? Naimbag pa iti anak ko tananakam. Si Man ti kayan ayat na ko naman. Ang yalakit din. Anya? Ay, una yan ni Antipasita. Ay, di naman laang-laangan ti construction worker a boyfriend ko, tatang. Huh? Ay, bay amon anak ko. Abay amla ang asawon na ti kayat na asawon. Kan maysa, anya ko ma no siman ti kaayan ayat ni Julia. Di agyaman na tan no addan to siman a manugang na. Saan ang masapol nga guyaw pa'y lang ti sa bali a tao? Ay, day tangarod kat, anak ko. Awan babyang ko nga uraan niya pa'y ti saad iti biyak ti kaayan ayat ni Julia. Iso pa nga asid daman. Ta saan daman ang laang-laangan ni Kevin a construction worker. Ta map-map lang tilapayag ko. Ala, ay, bay amon anak ko. Saan adagita ti ibagbagada ti pampanunutan? Saan mulatan ida nga ikaskaso, okay? Ay, una yan, daya bakit pasita? Kasta una, iti pa nang ipaspasikat na iti sima na boyfriend ti anak na. Iso pa'y kunamlan no sure. Ay, agra naman kit di Saan na ba yan nakit-kita iti personal ti kaayan ayat ni Julia? Angam, napanamitan ibagbaga iti tattao. Ugali na dayjay, idi pa'y beshi. Iso akarururod ko unay. Ay, ure asino met marurud at talaga iti kasdyang aramid na. Si man kano nga raw ti manugang nanto. Maadaan to kano iti napintas abiyag ni Julia. Gaputa ado kwarta jay si man na. What? Saan kano akasla kanyak? Saan kano agpampanunot? Gaputa construction worker laang ti boyfriend ko. Laang ko na napay ti awanan bain. Ay! Awanan ba ina talaga na dyan nga antimpasita, Beshi? Siman, ano siman? Sapay lo ko mga rod, ta santong agbali na piman, anya lakit din! Ay na, imbaglakit din ta nakasangpet kan anagga po ijay Manila anak ko. Wala nang, ay, makabanog ti biyahe. Nay, kunak man no kadwam itatisiman akayan ayat mo anak ko. Ay, kwa nanang, saan anak ka umay ni Jerry ita? Adda ka nung aming tinapatag apag nada kadagiti siman agagayim na. Anya, Nakuna na kanya, nga umay tula ka no pumasyar dito'y no addan tumanen tinawaya a bakasyon na. kasta ka day anak ko. Ay, sapay magagaranak ang mga maamoken kwa na. Ha? Magagaranak ang makakita iti siman nga agbalen ang manugang kuntaw. Makapaulak kamot kasinsin. Ha? Taapay, Julia. Pudno ka di tinadamag ko, ani Kevin kano ti kayan ayat mo ita. Ha? Unay kan, talaga asaan kamot nga agpampanunot anya. Iti kinaado ti lalaki dito'y lubong, ti construction worker pa'y laang mat ti pinilim, anya laki din kasinsin. Anya? O, kitaan na,
Nakasirpatak iti siman. Siman ko naman. No agsasabat tayo iti clan reunion, ay nakababain ka. Gaputa si kalaang tinaidumduma ti kayan ayat na. Construction worker laang, amartilyo laang tig-igaman na. Julia? Ngamda kami akakasinsin mo, seaman, engineer, pulis, kan soldado ti kayan ayat mi. Ha? Saan ka kadi amabain, Ana? Insan, iti kaano man. Saan ko nga ibain a construction worker ti boyfriend ko? Iso apa nga asin ko ma? Saan mo nga ibabati pa nagkitam kini Kevin? Maawatam! Ay na! Agburburok at talagang ti darak iti dayjay a Julia. Enton ko? Madurab ko tingiwat na tagnakam. Oh, kita man beshi, no talaga kiti malaeng nga agburburengkan. Hay, joke. By the way, apay, nagsabat kayo iti kasinsin mo nga dasiman na? Nasabat ko itay lang iti kalsada. Ay na, apo. Awan tinagdumaan da iti inana. Kunamla no sure ti siman nga ibang panakal da. Makapakudkod iti ulo. Ala, uray makapagudkod iti ulo. Basta sana iti baba. Keme. Si kagad di mat, mother like daughter adi. Wow. Sa bagay matkit di ay naglastogan day diya kasinsin ko. Gapula ang tasiman ko no, ti boyfriend na ya. Aguyaw-uyaw kit din. Ay apo, makapasair itirik na ya. Ay, si kagad di mat beshi. No, para kanyak, ha? Awanan ti makunagpay ni Kevin. Uray ibagada a construction worker laang. Then, whatever, ha? Don't mind them. Anak ko, saan na siya? Ti akimulmula iti sakit hinaka. Kasanumat ngaming tatang. Saan ko matidangan anuan ngam ay na. Kas taunay a panangibabada iti kinatao ni Kevin kas construction worker. What? Ay sabay laang-laangan da. Ay, bay amlata ka di anak ko. Ang mga nalipatam ti kanayon ko nga ipalpalagip ka. Awan, ti makaabak iti tao na pakumbaba. Kanayon mo kumaatandaanan dita. Ay makapainsulto damat ngamin unay tatang. Iso adyak maliklikan ti makapungtot kadakwa na nga gina. Eh, bay amlata na ako. Sana na siya at ti makiapapa kunakman. Anay ko, nagsakit matan ti tiyan ko. Day. Apa yan, anak ko? Sarsarwa ka matay. Ay, nga rod nanang, nagsakit ti tiyan ko. Ay, sus. Amangan kit di mat numasikong kanak ka. Nanang, Ay na, ti kasayaatan nga aramidam. Ingkag pa-check up anak ko. Numan bilang tamasikog ka. Ipakaamom adagos iti siman akayan ayat mau. Tapno ibagana nga agkalay sa kayaon. ha? Wan anak ko. Agtungpal ka kuma iti imbagak. Wala nang, itamat lang ang mapanak iti ospital. Mapanak agpa-check up. Alawan anak ko. Ingkan. Amo manong Berto, masikugan ti anak ko. Ha? Ay nasayat ka di lukas ta. Ading pasita. Ay nasayat ita. Tamadan ka matan iti apo ko. Ay wala. Ken kang runaan na. Matungpal ko ti arapaap ko ang paadaan iti manugang asiman. Anya? Ay well, manong Berto. Itatamasikugan ti anak ko. Sigurado nga ibaga ni Jerry nga kalaysadan ka ni Julia. Kasta ka di.
Nasayat ang aron. Makikalaysan ti anak kaw. Ngam ti anak mau, awan pay, tamanupay amartilyo ti mapudpod, sakbay nga ikalaysana ni Ana nga anak mau. Anya lakit din. Anya, kasta man ang timbaga ni Antipasita kada kayo, tatang? Uy, isutin ako na itay nagsabat kami iya kalsada. Saan kumot asal sa lutsurin? Yung apay nga isuti ibagbaga na. Ay, anya lakit din ay. Talaga aparam magday di abakat. Uray saan adamdamagan kat ibagbaga na. Un nga ron niya. Ngam, bay amon. Isa pala ko magaro. Kalasan na to. Tablo sumardang matantingi wa na rin opasita. Apay, sumardang ay tatang. Kumarkarokit di ati pangasdang nga ginano kwa. Sa bagay matiti ngam bay amon. Saan nga isuti pang panunuto? Never mind. Ako na ti English. Anya lakit din. Makapasalbag da nga gina. Nasaya ta sinong batang pa'y tiawag ko, Jerry. Awanan kay, di ba yan? Kasanuan na ibagam asaan asika ti ama ti si Kuko. Pasensya kan, Julia. Gamsan ko maitakder dayta. Gan maysa, manon alawas nga adda ka dita probinsya. Ngam ita, ibagam kit di kanya kasyak ti amana. Anyat amok nga, nagda sa bali alalakim dita. Sana ya? Anya? Awanan kay, di ba yan, Jerry? Awanan kay, di ba yan? Pasensya kan kunak man eh. Gan kinapudno na. Iso adyak kayat ti makiumaikin ka dita probinsya. Gaputa adan asawa kin anak ko. Anya? Pasensya ka na, Julia. Gaputa adyak na ibaga idikin ka na ita. Ngam dayta ti pudno. Aglinipatan, Julia. Jerry, mabit lang! Jerry! Anya ti kayat mo asawan. Awan ti mapasamak akalay sa anak kaw. Awan, nana. Kasano daytan anak kaw? Awan ti mapasamak akalay sa. Gaputan nakiwin naswasan kanyak ni Jerry. Kana ko na pa'y asaan ka no nga iso ti ama ti si Kuko. Tiyawanan ba na lalaki? Anya? Naku na pa'y kanya. Nga iso ka no asaan nga imay ditoy. Tapno makiam-am mo kada kayo. Gaputad da asawa ka na anak na. Diyan ka mo nupod no day tawan no sana nang. Ang mga nurason na lang tapno saan ang maadan iti responsibilidad. Anya? Ay tiawanan ba na lalaki? Kunaklakit din no nakasara ka kung itinapod no asiman. Ngamsan matgayam nanang. Tanagbalinak lang apiman. Julia. Awanan tarapaap ko ang makaasawa iti siman nanang. Awanan. Wait, kasanungay ading pasita. Ada ka din ti pitsano ka ano ti panagkalasa ti anak mo. Ay kwa manong Berto. Awan pay. Kaano ngay garot? Ganyan, namagaan ti subel ko. Nang runa ita pa naglalami. Kaya nansamot yung ti malanitan. Anya? Iso nga ururayak no ada umay mo iba ka ijay balay ka. Ay, awan manong Berto. Nagwin na suwasan da Julia kantisiman a boyfriend na. Anya? Wan, iso nga awanan ti kalay sa mapasamak. Tiyawanan ba inday jaya siman? Sus, kasanun nga dagit iti tao. Anapan mo nang ibagbagaan asiman tagbalinto abanugak mo. Ay di pekat nakababay. Anya laki di mo tayo. Nakababay na talaga ang manya ngay nga road. Sulay nga minti palastog mo iti. Anya nga ita. Ti arapaap mo ang maadan iti manugang asiman. Ti mat anak mo ti nagbalin apiman. Salpak iti. Anya?
Anya? Kaya tiyo asawan, saan nga itakder ti Siman anak kasikog kini Julia ti sikog na? Saan ka no, anak ko? Anya laki din ko nakmanan. Kasta unay apalastog da, nga uray dala uyawon ti boyfriend ko a construction worker. Ngam anya nga ita, Diyos mio Marimar. Bala, bay antan anak ko. Ay tinapatagkit ayos kayo, iti kayan ayat mo. Awan parikot, iti nagbaitan niyo. Sa bagay matkit di ah. Bay amda pasita nga gina. Tapag nakbanda, nagitinalpas ngayon sa usawang da iti kalabas. Ay, JC man nga arapa apda, iso damat ita tinagbalin api man. Umay ka man, Beshi. Mapantaman di tersena ni Auntie Flora. Ha? Anya taramiden tay, Jai? Basta, napalabas kong kami ni Julia itay. Sigurado nga day jay pailang aging ka ita. Anya? Ay, si kakadiman. Alaman langan kaduan ka. Wan umay ka, tamapantaman, baraan ti awanan bain? What? Hoy, masikog ni kasinsin mo la. Saan kumot atong paon si kakit dimot? Agyaman kit di at masikog. Tano saan, ipungod ko kunak tumat. Oh, kasinsin. Si kamot gayam. Wanchak nga rod. Kat, kumusta nga iti siman akayan ayat mo? Damag ko nag-break kayon. Anya? Awan sapay ti 5 abulan nga gayan ayat kayo ngam ita. Awan kayon, Kwa... Naguyaw kayo nga gina. Ibagayo a construction worker lang ti boyfriend ko. Ngam at least, da kami aging gaita. Awan ti ilimlimod mo iti tunggal maysa. Ha? Ngam si ka, anagarapap ang makaasawa iti siman. Si ka mo tinagbalin ita a piman. Ay, piman kamot. Ganabom ita ti kinadakas ti ugali makasinsin. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.